ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯣꯟꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ, ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯨꯝꯊꯕꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯄꯣꯂꯛ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ? ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯨ ꯂꯥꯎ꯫ ꯏꯅꯦꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯡꯈꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯈꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯡꯈꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯃꯝꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯠꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯣꯂꯛ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯊꯪꯅꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯅ ꯈꯨꯂꯥꯡꯈꯥ ꯀꯧꯗꯦ, ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯗꯅꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ? ꯅꯁꯝꯗꯣ ꯁꯨꯝꯂꯞ ꯐꯣꯏꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯒꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯟꯒꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯝ ꯏꯁꯥꯟ ꯁꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯂꯥꯎꯒꯦꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯈꯣꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯤꯡꯒꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯂꯥꯕꯅ ꯌꯦꯡꯈꯣꯡ ꯐꯥꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗꯨꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯅꯥ ꯁꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯦ ꯌꯨꯝ, ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪꯇꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯪꯊ ꯇꯞꯊꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯂꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯒꯤ꯫ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯠꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯡꯕꯣꯏ ꯆꯠꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ
magi mamang mahada uba khagi leihao makhongda itattatana uba adu mana lakadaba ngaiduna leiba nupi oiraboi ningthuna madi nongalamdai matamga oiri masa adu akiba amaga loina thuna nupi aduga lengthaina rubana kibana masa adu nik nik lauri leisnana aiga hojikta lengthaina riba adu kana oigadaba soidana lai oigani natragana fatraba thawai adu aigi punsi asida hanjin hanjin akaiba thokalliba lakleba si hausimak aina thangliba khongthang lepliba phirep asi asumbani ko mani makhoi miyamna aiba manglan taibang anida ayetpa oiri ai mafam asi thadoktuna chatpana aigi asumba khongthang oigani asi khaladuna laisna adu yari puk maikai pangkhri nongsu ngan thorakli lambi lamjau mina sanaba hori lambi de lakpa khullai kai adugi miyoi khara mana khongnang makhong aduda siduna leibi phiru khumi nupi adu thengna ruri kanano mamai adu haigatuna yenglobada mahai mahai laungnai masidi leika sida leibi khoida wa sanabi hanubi leibak laiduni madi mataw koramna siba ha nungsida makok yasindana siribani khara amana ngangnai tasengna khulleiga esigi miyam amadi leisnana khangdabagi wani leibak lei thasirakpa ahing khuding angang fataba singi masinjak thiba satli ngasi ahi ngasi mahak masinjak thigai thiraga nongalamdagi matam masida mi ukhini haituna pra mayum yawna balakpa matang asida chanaribasu leisnaga thingjinaruri maju taha lakpaga khongpham sahaudabana makok adu nungda yesinduna magi numi suratuna thawai thakri leisnagi masadi amamba aduda leibak laini khangbanati leibak laigi asiba haksang adu thawai yautuna khongnang makhong aduda taduna leiba adu leikai miyam sangtuna khul leikai adugi kanasu leitrabi leibak laigi aroiba mathau mangam adu ayuk asida pangthokri leibak laigi haksang adu leibak onkhri numitugi nungthil numidang wairam leisna adu magi mabok leihau gi mapam yaipok yaurakli amanba yum adu mamit mangna uri leisna angang oiringai mabok leihau gi mapamda chatpado ningsingai mangola duda mabok leihau adu mamita urai harau harauna leisna abuki isu leisna isu la ibro abuki yum masida kaigino nangna thongala duda leptuna leiribado sanga ulao abuk lairi isugi damak leisna uriba khudingdo wakhal natana atopa leiti leisna maboki amanba yum adu ubada hikna kapi yum masigi makhada leirabadi mahak hingada boy ningi leisna mamitagi loiba naidraba pi kaya ma sintharai sumang masamadi yena khadu napina isong leisna adu thongal de leplambadagi yum adugi mangol tamna sensilai adugi hikna kapi mabok lehau bu kautuna leisna adu kap khai kaplaga amanba yum adugi loriba so adu thugairaga sangai leisna imungda sanglakpada hangi phibam adu mapop ikai kaidana hongdana leiramba adu uri mirang bahum khara adu natana mirang bahum haigali basing adu kanthari amot akai upul waiful thanglamsing adu loinamak fajana nana sit sengkri leisna adu yamna jo harauzai mapu leitraba yumasi nahongna na amuk thawai palagani khalubada khullei kai sida leiba mi khudingmak adu leisna na khangi leihawni hinglingai yum inkholasi masunubigi mamingda panbirambani magi masanupi ising sawbigi mamingdadi palamdi masagi masak masu khanglubana leisna sukhangi inkolasi maki mamingda panbirami haiba adu asi khangbana leisna adu masada akiya khangpumnam adu thadoktuna magi mabok leihawgi yomasida lakhibani leisna yamung adu sairiba sing adu phajana loisinkhri loisinba loiratuna mahaksu iru maithajagi haituna ising sokpa khulgi pukri tana thorakpadu yumthangna bada leibi mikoina kaurai mikoina haima leisna na tronangbo leisna na mani abo mikoina nangbu nabuk yumasida ngasi la ibro leisna na abo ngasi ayuk lakpani
Mikoina khangdre daibi ama aikoi su yum amamdi punari banido hekti yengsin bangamdi yum asi phari nangna laklabanina nabok lehauna thanamba yum asi yum oiregani natini nangbo asida sum leiradra laisnana lairani abok asida sum leiradabani asi hairaga laisna adu khulgi pukri lomda ising sokpa satkri laisnana satkhiba maikai adu mikoi su yengduna lehawi mikoina solawi hangakpani ko ising sawigi thamoisi masanupi asi hundoklamnaga atopani pa amada mayum pankrisibu khangdreda masu khara wakhan thenmalli masa sinadi mamagi fajadaba singado nathairamlaga maboki mapa masida leiba laklibasi ubu uraga khanbu khaluraga idom pukningbu nungsida leihausi masubadi yamna nuksijaba jatniko laisna pukri dagi ising sokluraga mayumda lai iru maithajaduna numitka tasilakpaga imung aduda sitpa singba loikri makuta loinarakpa sel khara ama puduna numitna pungam mamdringai singwanba chatkri yairipo kaithelda seng sak ensangna pi imung aduda changadaba polam khudingma adu leiba chatkri laisna thong adu lonsilamlaga numitna mamdringai chengsak wanba chatkri khongsangbi laisna adu waba chokthaba masada amata laiti ama matheng satpada khautak sarami aduna ngantana mayumda hanjanba sini laisna adu prap lakpana amanba yum adu haujikti yaurakli walureba sing adu yangkok amanba amada magi sabada konagadaba makai khapli aduga thongnaba thaurang taukri laisna adu sakhum maduda famduna chak thongningai mikoi adu thong thilai laisna su thong thilakpa adu taraduna thorai laisna na abuk mikoi sangu emungda sangu mikoi na nangna ngasida na hongna lakpa sida sengsak amadi awat apa lerangbani haituna ha abok na menba lakpani seng khara insangna pi khara purakli nangi awat apa marak asida khara da oirabasu mena ba haituna se yensanga singasi lauksilu laisnana yaranida abo mikoina ha lauksilu laita laira khuding tathok tasin taungnagadabani leiminaba haibasidi laisnana hoi abokna thamoi sengna pirabanina nasuna lauksinjaragi mikoina amu khairi laisna mating phudoktuna nangna naboki yum masida laini haiduna lakpa simuk nungaiba ani sudri laisnana ai aboki yum masida punsi supa lairagi asi haiduna laklabani abokna thambiraba yumin kholsina aigi laibak leplagi mikoina yamna pungen henjinasu khaluranuda isu sidi aikhoi miyam amasu lairibasidi laisna mikoi ga wari pungoi sanai wari sana sak thongminai laisna na mathanda sak saba adu nungairaroi ngasidi puna samina khrasi hauba hauktaba ensang mahok tangkisi asi haidun hairi ani adu wari sana chak thongba loikri loiduna puna sara saminari chak saba loiramdai duda mikoina laisna yengna hairi laisna nangi khalubada abokti nungaitabada loiri nathakta nabung ama laisaramadu hingammabadiko phagadabani nangi tatok tasin taungnafam oiduna asi matausi haituna wa khanaramba yabani khangdreda nongdam amagi nongdam kholsi laisna mikoi gi wadu tabada pungak ngakri mana khangbada mahak mathanta poi asi haibisidagi atoba kariyamata khangmanati ngasi mikoi gi wahai asina laisna gi masadu ngakpana kham thengkri laisna na hairi kaino hairi sibu aigi thakta ibung ama leibra haisi aidi na han makai sungkang khangdi aboki masildagi amadi ima amadi pabongi masildagi su khak hai khiba laiti mikoi na hairi yengo hai laisna nangsi phaibok oina pokpani aduga nanga nongmatada pukminaba nabung amasu lei nangi nabung aduga nongmatada nanga pukminabani mikup khara kanabra mana nangi nabung nachil nanaw ani asi sahi manga mapung pharakma matam maduda
Nangi hek pukminaba nangi nabung ado pukrida iraknaduna siki. Wafam masi nangna angang oiringaidagi nangna wakhal tajibana losinkhibani. Laisnana hairi abo madamduda aina angang oiribana thoina masigi maramda khangludi. Ngasi abokna hairigadada khanglibasi mangairi. Imana fauba ai laisa mapung pharaklaba matam asi fauba nong matam masiladuna khak kangthoklamdi. Mikoina hairi nungai khiroi haiduna tauri oirangbani si. Hadu laisna ngasidi nahaki nafamda asauba aronba wafam ama phonglaki haiduna sap yungna khanduna lakpani. Laisna na karamba asauba wafam no hairisibu abo mikoina hairi. Ha abok wari ligi taro ko nangbu phaning badagi wafam asi hai khanbani ko. Wari asi khanglaba matung nang nabokna thambiramba yum masi makhada tangdu leitana nungai yaifana ingna singna leiba ngamgani. Aduna tangai fadana nangi nafamda wari asi nabok aina liragi. Nangi na laikhidraba nabok leihao adu nongpok sikmaida mayum palaba matung nakhoina ma asi phaibok oina pokpani. Makhoi ani asi pokdringagi mamangda nipa ani khaksu phaibok oina poi. Ani ado tha sudana pokpana adumak tha truk muk leiramlaga nonga khri. Wari asi aigini isi singlembi ado mahakna libirambani. Aigi se singlembi aduga nakhoi nabok leihao gasu yamna luna tinarambani mama nabini. Mahakna wafam asi aingonda tattana libirami. Matamdo nabok leihao di naha oiringai nongpok singmaida mayum pali. Yanglem basanta haina amalai. Yanglem basanta si nabok leihao di nupani. Hairiba yanglem inkol asi thaina dagi hauna mahi may yamna kanba inkol oirami. Inkol asida hauba panbi haida hairo laida hairo phaibok oinamak loina satpa panba tawi. Mahi miyai kanba inkol asida apokpagi khudam yaduna adumak lai. Sakhina khudam sangnan kaya amasu itatatana pi hayi. Masina sumaram oiraga inkol sida panba hairadagi hendoktuna taibong oina khongdarakpada poglakpa angang adu fauba phaibok oina poi. Adubu leihauna lai thajarubana magi nupa basantadi laitin nga mawalawi banati. Laitin gi maramda panba sungya hek yadi hayi. Basanta amadi leihao gi ihan hana fangjaba masa phaibok ani ado laikhidraba matung nongma yamna thina khatnaki. Leihao na hari nangna nupani ngamni matagum asung basakani haibado yaroi. Basantana nupi nang naray yamna sangano kashu kana dabada changsaibamdo kaidana tokani. Leihao na hari purosi aibu nakhutpe na phubiro. Aini ipamdu wana satuna amaibi thagoiga tathok tasin tawnarubasu yum inkol asigi manungda sagai asigi apokpagi laising amata oirabasu kathoksi natrabadi aikhoi tungda jugot kaya ama charoi haibasi kayamde kuirabano. Basantana kari haiba nangi haujiki wado aroibagi jugot wayong charoi haibado kanana nangi nafamda hairibano. Asi hairaga yamna fingna basanta leihao gi makhazai nama aduda kupakna hauna set launa thai. Leihao gi mamai adu ngangsang ngangna mating pomi. Leihao hikna kapi aduga amuk hairi nangna nupanina kaidogdoino ngami matagum hekta phuba nakhut hana hekta yaudogi hotnaba ngami matagum nang madugi ningamdabado kona lakani ko. Si mata thokta sin tauna thuna si mai haigadabado nangdi yadi. Aina hairiba singsi imung sigi yaifanabani. Aina laitin khoiramduna honariba singasi. Basanta yam sauna leihao yengna amuk hairi aikhoigi imung sida lai panba yadi haibasi nang khangliba natra. Laiga mawalodi aswaida laiga pusilaganu ana pamda tauruso tauge hairabasu khongdana sikpi nongan badagi numitaba fauba amaiba samnadoigi leiba adu
Noi agi ayaba mafamda lai adu khoiramusu mafam sidadi oithoklaroi apokpa kaina kanagi apokano Leihao mahaki nupa basantagi wahai singaduna magi ting sokri basantagi wahai kudingmak mangonda omchakna halli Leihao na hari wagi wa chumna ngangbiyo mafam sida aigi ima amadi aigi ipamlamda maduga ngasaidagi aikhoi anina sanaribasi wari singasida ipanga mari lainaba amate yaudi ngasi phawada aina yum masida mau oina laklingaidagi imung mahi langnaba thabak amatadi tawkhiba laiti makoi pabungi ka henjenba wakhalladuna imabu lana lauduna lana pakthokpiganu imung asigi sagai mutanaba lai khoiram toksi apokpagi laisang saduna khubam yaduna lasi haibasi kayarak hai ko haibano Basanta amuka hena saukri Leihao gi wahai singaduna maki matakta masil khumi haituna hena pujin bikri Leihao kapanatana pambai laikhidri khitang khana sainaba thokpaga nipa oibigi simbal asina napam chatkro khainarasi nanglawrubadagi ai pungmak mangli haiba wahai singasina nakong singa yairabada nakong mentuna Leihao ado khangjaba natna upai laiti Ashumni itattatana thokpa khana sainaba thogdok mayam marak asida mathamoyadu fajinna ngamnaba haina tanaba yadraba motinaba yadraba nipa adugi thamoyadu fajin awa maisha marak aduda Leihao adu punsilelai kayarak hanna khanki mapamda halaktuna leiragi adubu he kantharuba mikoptadi mapamda halaklaga leiba adu fajade khanduna madom mathamoy adu Fajin Leihao len khibani matam dudasu maki nupa basantana Leihao ado mayu thaksilaga itattatna ot panaiba hauki naupuri bi maki nupi ado khongna khuna kauba phuba sai thangba kaya masu toina tauki awaba wakal marak aduda Leihao gi fajaraba maithong ado thaji gi maithongda mahing kabagumna mahing haigalai Leihao kappa khaktana masaruk oiki Milu pirangkangda mapuroibagi miyot minay marak aduda mahak ado yamna wana khangki adubu makum mata suratuna ingagi akanba nongzugi ahing amada masanupi ngakta phaibok ani po turelgi isingna sangjau sona senba thada po haituna masanupi ani dugi manung ahal ising sawi haina kauki aduga atombi atuna Leihao no haina kauki matamnadi asum haukibana Phaibok ani adugi manungda atonbi Leihao no adu piklingaidagi hauna angang ataiga iman manadaba dauna tawi angang oijarabasu kok laikhatpa mimanadaba angang haibado Leihao no du oirami mana sanaba matauga angang mayangba sanaba singaduga amata manaramdi matam ayambada makok adu phirup khumduna adumak sanai karigumba kandana masildana mari makhong sanadaba wa mayam amasu adumak ngangi Leihao masanupi atonbi Leihao nugi khanbada awaba ama oiki Leihao nugi wahaudagi basanta amadi Leihao gi marakta itattatna khana sainaba kaya masu thoki Leihao na masagi khanbada awaba oi mapuroibana mahakna naupuri ngai matamda otpanaiba khongna khuna kawba maram oi masanupi asi wakal mi khwaiga manadraboida khankri basanta amadi Leihao gi marakta Leihao nu na maram oi Khanaba sainaba amuk thoi ani adu tinaba yadraba matungda Leihao na masanupi atombi Leihao nu adu puthuna mapuroibaki miyot minai marak aduda khangba ngamdratuna mapamda halaki Leihao na masanupi Leihao nu gi wakal taraknaba chajat lichat hongdoknaba yamna kanna hotnajai adubu ngamkhidi Leihao hoi gi yena khada hoba Khagi Leihao makhong aduda phirup khumbisu hek sanai numis sap yungba matam numidang wairam hek oibaga hek Khagi Leihao makhong aduda Leihao nu ado keku lotpi amadi phirup khumbi mathanta sanai masanupi gi mataw aduda Leihao di haifum khangdaba amadi adumak oiki adubu mahakna mapamda leiraba matung mahaki nipa ado yamna kana naki magi nipa ado tha makhai amamuk naramlaga taibangpan thadokri Magi nipana laitri tabaga nipa mayumda amuk masanupi Leihao nu adu puthuna halai adubu mapuroiba laitrab matung
Tha ama faraba matung Leihao machanupi ani adu poduna mapamda halaktuna laiki. Mapuroiba laikidabagi ningamdaba maisak amadi adumak fawi. Adubu machanupi anigi khallaga Leihao adu hingkige. Adubu machanupi anigi khallaga Leihao adu hingkini. Amadi machanupi ani asi mi amamam oinaba semlamge chapchana khankri. Leihao gi machanupi ani adusu amaga tinaba yadi. Leihao nudi anama matamda ko khomduna Khagi Leihao makhong aduda chanaduna lei. Matam ayambada haina tanaba adumak yadi. Leihao nugi sajat lisat asina saunabagi masak amadi ising sawi adu oiki. Ising sawi nasu mi khwaiga mi manadrabi Leihao nu asi thina tauki. Nongmugi numit amani numit adu Leihao mama sijatombiga loina tuna athapa mafam amada mari mata amagi ipan thaba yawba satki. Kuirak loi masil manau ani asi yum sanglamo hairamlaga chatkri. Matam madu masil manau ani asi chahi 13 changli. Mamaga mabokana athapa mari mata amada satlingai ani adu sanamina tuna yum sangawi. Ising sawi amadi Leihao nu adu mama amadi mabokna hairamba adu ningthi jana senaramu halakpada ngamuk leiraki. Ani adu haibi inba angangum sanaminari. Laidibi lubak adu putoktuna yamna harauna laidibi denati sakthong bisu sanakri. Yamna harauna sanaramadagi ikang kangautuna ising sawi adu hundoklam numis sap yungba matamaduda Leihao nu adu mathanta makokta phiruk khomduna magi hongnabi kokhombi adu Laitongbadauna masilda thokpa mari makong samnadaba wa mayam ama ngangba adu haurakli. Khagi Leihao ama hei aduga manada thesinkri aduga jagoi saba horei Leihao nu adu. Leihao nugi masilda ashumna soli. Piyama Leihao nu Leihao yongi satkiba Leihao du yolamri mana pamani pada khudol tauramli. Ising sawi yamna sauna ashumna hairei. Leihao nu haibi angangna ahan sabi nang khangniba imada haidoki kanana Khagi Leihao makhong asida changlaga adumaina sanau haigi chamarak natro adumaina sanaba yadi haibadu phate ta hoidi aina haiba natro. Leihao nu haiba haibi indabi. Leihao nu adu masing masun nairei. Ising saubina adumna saibaduda ngarang ngangna masa adu. Leihao nu mamit ani adu sangtoktuna yamna sauna ising sawida yengi. Aduga ashumna hairei. Aigi apamada jelakanu isi nangi sanfam thokpa adu adum sano. Aigi apamada adumak sanagi yangnaroisi. Ising sawina hairei. Masige ngangsi masil khumba yamna kalli khangiba phudagi masi ngangsi. Asi hairaga Khagi Leihao makhong adu tamna ising sawi adu sensilai. Aduga manaonupi Leihao nu adu haibi indi haituna lamheli haituna phuba saiba horei. Ising sawina Leihao nu adu tamthina phudai. Nupi oijarabasu nupadagi tadabi kopula puludabi samarak ngamarak masing phatabi ising sawini. Kauba thinba hai mapani hingningai mamabu thina phukhiba maung matau sing adu mapagi masani haibada tabanati. Mapa lautuna ising sawi adu angam arai khangdi henjinba yadi. Ashumna phuba saiba tawbada sondam nadambi Leihao nu adu khongpakna kawbada panpam chadana pankhibadagi sor thingduna khudak aduda thawai pi khamnakri. Masina phubadagi mihul khongjel adu lepkhibana Leihao nu adu thawai yawdraba haksang ama oina Khagi Leihao makhong aduda sangna yataduna laikri. Ising sawbina kanaro Khagi Leihao makhong duda wantha sanaraga tumsanaribadu natat khangi hagolu haibani. Leihao nu se hagolu masi angangsi yenguni tana tasinadribasi kayada manasi kalibano phai ising haijingeba kayam koina tomba ngamba yengi Khagi Leihao makhong duda. Leihao nugi mathakta ising haijinaba prap jena khada laiba ising batil adu lawba lai. Aduga ising batil adu pairaga Khagi Leihao makhong adu tamna lai. Leihao nugi masada ising adu haijinkri. Adubu ising haijilabasu Leihao nu adu masa adu masi lengkidri.
Leihao chekmok laudrabaduda ising sawi adu masa adu pakatpa thakatpa kaya amasu haurei. Angang oijarabasu asingba angang oibana ising sawina manaonupi adu masa nomduna haudoi. Adubu masi lengnatraba aduda ising sawi adu mihul sukhidri. Sor holibra haiduna aroiba oina changsinuna yengbada Leihao adu siri haiba khangkri. Leihao adu mana phubadagi sire khanglakpa aduda mahak laiba yadri. Kapsu kapkhidri noksu nokhidri masa adu thakatpana kainom tawkri. Angang oijarabasu ahalgi kok senbi ising sawini. Mahakna manaonupi adu hali haibadi kanagi mafamdasu khanganba pamdi. Angang matik nattana Khagi Leihao makhongdugi nakalda leiriba ko masa aduda Leihao adu kanasu udringai phumjinkri. Aduga leibakna khumjinkri. Ising sawi adu masa adu ithak thakatli. Ai mi hatli. Aina aigi inaunupi asi hatli. Adubu aina hatki haidun hatpadi natti. Soibadagi hatkibani. Maramasina aigi abok aigi ima leikai sida leiba miyoi amatada aigi aranbasi khangallaroigi. Isige Leihao isebu lana lawunuko. Asumna tawraga imungda sanglaga ising sawi adu mapi marol hongdoklaga phamungda tumba sangai. Phajuk khumjillaga horen mama laklaga kari khumsigi sem saduna pakum adu thamkri. Angang matik nattana Leihao amadi chija tobisu nungthilpo aduda kaithialdagi angang singi sanaba ngamuk leirei. Aduga mayum yawnaba praprabla mangonda laidibi lubak adu isai mama masa ani adu halakpada ising sawiga Leihao ga kautuna makoi ani adu halakli kaithialdagi ngamuk leirei. Charulau haibasu kanamata hoi mai pakum piraktri. Mama masa ani adu Leihao amadi ising sawi adu koikau kawi. Imungda sanglaga yenglobada ising sawidi isi sikai tommi nungthilasida Leihao masabu hogdoi. Leihao nangbu ngasai sana hogdaini aduga karigino tum leiramisina. Leihao di leibu udi kadai setkri. Ising sawi yamna hainingda khumai. Ima aidi wamandana tumluri madi mangonda mathanta laidibi sana hobani. Leihao harii nangna laidibi chanawi hairidubu aidi ma leiba urakti kadai sakraba chanu. Leihao masanupi atombi adu thiba fangnaba haituna koithi thiba horai. Yumlo nabada Leihao lakpra haituna hangbasu lai hairakti. Nungthildagi numidang wairam chuppa adu koithi thibada Leihao fangdri. Asumba khanglaba ising sawidi khangna asumba adu haidokpa natti. Masu manaonupi adu thiba yauksinai. Mamagi miludagi pirang sinthaba adu ising sawidi pirang adugi mamal khajikta phawba khangba natti. Tainafung khangdraba Leihao su masanupi adu thiba fanglaktrabaduda masanupi ahal adu phuba saiba horai. Nangonda puna sanaminaramu haina sinaramba natro. Aina nangna tumlaga laithu haibra nanaonupi asi mi khwaiga manadi haibase nang khangba natro. Kaigino nangna asuk yamna haiba indribasi. Wari asigi tarasuba saruk matangsi loisari. Wari asi patuksaba matamda soikilan ki bayarabasu mayamna ngakpiyo. Wari asigi makha mayam puna amuk ngaiminarasi.